פיין, א גוט מועד, גוט יום טוב, אונז האלט מיר דא דף כ ה עמוד א', שכוח, א special שכוח פאר בנימין פאר catching us up to date, אייביג ווען מען דארף, we always have to catch up, יא, גיימער, אונז האלט מיר ביי די משנה דף כ ה עמוד א', נשפך, יעצט הלכה, מען גייט דא רעדן פון קבלת הדם, קבלת הדם איז גיימער זען פארשטייט זיך כמה וכמה דינים pertaining צו קבלת הדם, אבער קבלת הדם איז די בעצם די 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 ערשטע עבודה וואס מען טוט מיט די דם, so שחיטה איז כשרה בזר, קבלת הדם מכאן ואילך מצות כהונה, so דאס איז זייער א serious business די קבלה, און מ'וועט זען, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג וויכטיג, מ'דארף באקומען די גאנצע בלוט, מ'דארף באקומען די בלוט, עס איז זייער דאס, על כל פנים די צורת הדברים איז זייער simple, א בהמה דארף מען שעכטן, איז אין די האלז איז דא אזוי, וואס איז דא אין די האלז פון א בהמה נאך אין די האלז פון א מענטש, איז דא די קנה, דאס איז די breathing pipe, נאכדעם איז דא די ושט, דאס איז די esophagus, וואס איז די וואס איז די Latin נאמען פאר די פאר די קנה? וויאזוי הייסט די קנה? די breathing pipe, ס'איז דא א fancy נאמען, איך געדענק נישט ווי ס'הייסט. anyway, נאכדעם איז דא די esophagus, דארט גייט אראפ די עסן, און נאכדעם איז דא די arteries, ס'איז דא veins פארשטייט זיך, דארט איז דא אזוי ווי אין די גאנצע גוף איז דא veins, veins טראגט בלוט פון איין פלאץ צום צווייטן, נאכדעם איז דא די arteries זענען די main channels וואס דארט פארט די בלוט צו די הארץ פון די מח, די הארץ און די דאס, דאס זענען די arteries, זיי זענען די main pipes, יא אזוי ווי אין אין א הויז איז דא די די אלע pipes, נאכדעם איז דא די main, right? די main דארט איז די main, דאס איז די arteries, דאס דארט קומט ארויס די בלוט, so עס קומט אפילו ארויס אסאך בלוט ווייל אין די אין די האלז איז דא כל מיני קליינע veins, פיין, די בלוט איז נישט די בלוט וואס מען זוכט, אונז זוכט מען די בלוט פון די arteries, די בלוט פון די arteries, יענץ איז די דם, דאס איז די דם וואס מען זוכט ביי קבלה, מען דארף האבן די גאנצע, אלעס וואס קומט ארויס פון דארט. so יעצט, וואס איז אויב מען האט געשחט'ן די דאס, און פאר מען געהאט א chance צו לייגן די מזרק, איז די בלוט האט אנגעהויבן שפריצן אלע directions, יא וואס איז דא א loose cannon דא, יא איז דאך דא א loose pipe, איז דאס איז וואס זאל מען טון? א פראבלעם. איז גייט מען אן קראצן בלוט פון די floor, איז נשפך הדם על הרצפה, איז דאס ואספו פסול. יעצט again, איז דארף מען זיין, איז דארף מען געדענקן אז די עיקר קרבן איז די דם. די דם איז די main ingredient פון די קרבן, די מכפר פון די דם, די מתיר, אלעס איז די דם. so מען האט נישט די דם, איז אויך נישט דא קיין קרבן, דארף מען ברענגען נאך א קרבן. איז יעצט וואס איז אויב די בלוט איז געשפריצט וואס איז גענומען פון די floor? איז נישט גוט. די נעקסטע משנה גייט אונז זאגן אז אויב ס'איז אריין אין די מזרק און ס'איז, כ'מיין ס'איז די נעקסטע משנה, נאך צוויי משניות, אז אז יא, אז אויב מ'האט, אויב אויב מ'האט עס מקבל געווען אין די מזרק און ס'האט זיך אויסגעגאסן, so לאמיר זאגן די כהן האט מקבל געווען, ער האט אלעס געטון גוט, so די מזרק איז פול מיט דם און דאס גייט מען גיין יעצט נעמען די מזבח, די כהן מאכט הולכה יעצט, ס'איז נאך עבודת כהונה, די כהן מאכט הולכה און ער האט נישט אינזין שלא לשמה, ער דארף נישט אינזין האבן לשמה, ער דארף נישט אינזין האבן שלא לשמה, און ער גייט צום מזבח אין א מארש און ער tripped, און ער פאלט אראפ און ס'גיסט זיך אויס, וואס זאל מען יעצט טון? יעצט קען מען נעמען די בלוט צוריק אריינלייגן אין די מזרק און גיין שפריצן אויף די מזבח, פארוואס? ווייל די בלוט איז געווען א כשר'ע קבלה, געווען א כשר'ע קבלה איז okay. יעצט איז וואס זאגט אונזער משנה? אז אויב נשפך הדם גלייך פאר ס'איז געגאנגען אין די מזרק, נשפך על הרצפה ואספו, יעמאלט איז פסול. טאר נאר וואס? ניין, איך מיין עס מיינט נישט, אפילו ווען ס'שטייט כל הדם, איך מיין עס מיינט נישט, לאמיר זען, לאמיר זען וואס די גמרא גייט יעצט זאגן. תנו רבנן. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, וואס מיינט ער זאל נעמען מדם הפר? ס'מיינט ער זאל נעמען ערשטנס מדם הנפש, ולא מדם העור. so, וואס מיינט מדם הנפש? מדם הנפש מיינט פון די artery, און נישט פון די קליינע veins וואס איז דא אויף די עור, כאילו גלייך אנהייב שחיטה איז שוין דא בלוט. יא, לאמיר זאגן דו האסט געשניטן די, האסט געשניטן די האלז אביסל, דו האסט געשניטן אפילו די קנה, דו קענסט נישט שניידן אן לאמיר זאגן שניידן די artery, און דארט איז דא בלוט, עפעס בלוט איז דא, יא יעדע מאל איינער באקומט א cut איז דא בלוט. איז דאס איז נישט נישט דאס זוכט מען, דאס הייסט דם העור. פון די body, פון ווען מען שעכט איז דא סימנים, דארט איז דא די artery, און וואס מען וועט באלד זען אין די גמרא, דו דארפסט position ען די artery גלייך אין די גלייך פאר די שחיטה, I guess, ווייסן זיי ווי צו פילן, און מען ברענגט ארויף די קנה מיט די ושט מיט די דאס, זיי ווייסן ווי צו, איז דאך זייער ביזנעס, יא זיי קענען דאס, און זיי ווייסן ווי צו position ען די מזרק און מען דארף עס לייגן דאס. פארדעם? איך ווייס נישט, איך גלייב נישט, it doesn't sound good. איז אזוי, ולקח הכהן מדם מדם איז ערשט דארף זיין דם הנפש, דם הנפש מיינט די דם הנפש פון די artery, דאס מיינט אז פון דארט שטארבט מען, פון דארט גייט די נפש אויס, און ולא מדם העור, אויך ולא מדם התמצית, לאמיר זאגן עס איז שוין געפלויגן בלוט, יעצט די בהמה איז שוין טויט, יא ווייל זיין בלוט איז שוין אויסגעגאנגען, אבער למעשה אויב דו גייסט אים אויסקוועטשן איז נאך דא בלוט דארט, די בלוט איז נישט גוט, דאס איז דם התמצית. מדם הפר. איך מיין אז נישט. יא. יא אבער. יא. דם שהנפש יוצא בו, אבער איך מיין דם התמצית איז שפעטער. איך האף אז איך בין גערעכט ווייל אויב. okay. איז מדם הפר דארט האסטו אה עס איז צוגעמאכט מיין iPad. okay. געב מיך עס איך זאל עס עפענען. מדם הפר ולא מדם העור ולא מדם התמצית, מדם הפר, אה, וואס שטייט אין די פסוק? ולקח הכהן המשיח מדם הפר, so אונז גיימיר עס יעצט ליינען נישט מדם הפר, דא האסטו עס. נישט מדם הפר, נאר דם מהפר, אונז גיימיר רוקן די מ' פון די מדם צו די מהפר. איז גיימיר זאגן מדם הפר. איז וואס מיינט עס דם מהפר יקבלנו אז עס דארף קומען גלייך פון די פר, אז ס'קען נישט זיין אויף די floor, ס'דארף זיין גלייך פון די פר, דאס זאגט דעתך מדם הפר כדכתיב אז ס'מיינט מדם הפר, און וואס וועט מיינען מדם, וויאזוי גייען אונז דרש'ענען מדם, אזוי ווי מ'דרש'נט כל התורה כולה, מ' איז א מיעוט, עס מיינט מדם, ואפילו מקצת דם, meaning ס'גייט ארויס אביסל דם, נו, מאי ראשית ולא כל ראשית, מדם ולא כל הדם, און דו האסט אביסעלע בלוט, איז אביסעלע בלוט איז יוצא געווען, דאס גייט מיינען מדם הפר, דאס קען נישט זיין, ואמר רב, השוחט צריך שיקבל כל דמו של פר, מען דארף האבן די גאנצע דם, נישט נאר אביסל, מען דארף האבן די גאנצע פר, שנאמר ואת כל דמו ישפוך. איז אלא וואס מיינט מדם הפר, דם מהפר יקבלנו אז ס'דארף גיין גלייך פון די פר אריין אין די מזרק און נישט אויף די floor קודם. וקסבר, און די וועג פון דרש'נען רוקן א מ' פון דא און אימפארטן און עקספארטן, דאס מיינט גורעין ומוסיפין ודורשין, מיינט מ'קען אראפנעמען פון דא א אות ארויפלייגן אויף דארט, און דאס גייט מיך זאגן אז מדם הפר מיינט נישט מדם ולא כל דם, ווייל דארט נאך איז נישט אזוי, עס דארף דווקא יא זיין כל הדם, מ'דארף האבן די גאנצע דם פון די פר. יעצט בנימין האט געפרעגט, ס'הייסט גיין א ממש א טיפה האט זיך אויס, איך גלייב נישט אזוי, again איך קען נישט די הלכות אבער ס'איז מיך זיכער נישט מסתבר צו זאגן אז ס'מיינט נאר אז נעם נישט קיין דאס, ווארט ביז די גאנצע בהמה גייט אויס און נעם די, די מזרק זאל זיין פול און ס'זאל זיין די גאנצע דאס, איך בין זיכער אז אויב א ס'גיסט זיך אויס אביסל איז עס כשר. ניין, ס'איז מסתמא דא א גרעסערע מזרק פאר א פאר, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. again, די זאכן גייען אונז אויסגעפינען, ווייסט מיין, אונז האלט מען נאך אינמיטן די מעשה. נאך מען ענדיגט גאנץ קדשים ווען מיר קענען די הלכות. ארגעץ ווי האלטן אונז דא? איז גורעין ומוסיפין ודורשין, גופא אמר רב יהודה אמר רב, השוחט צריך שיקבל את כל דמו של פר שנאמר, ואת כל דם הפר ישפוך. איי, וואס הייסט ישפוך? אונז זאגן מיר ואת כל הדם ישפוך הפר ישפוך מיינט אז מען זאל אויסגיסן אויף די מזבח נאך מען ענדיגט מאכן די זריקות. והא בשיריים כתיב, דער פסוק שטייט נישט ביי קבלה, דער פסוק שטייט ביי שפיכת שיריים. זאג מיר, ביסט גערעכט, אבער ביים ענין אין די שיריים, פארוואס קען נישט זיין די שיריים דא לית אלא כוליה דם? פארוואס שטייט ואת כל דם הפר ישפוך? וואס מיינט ואת כל דם הפר ישפוך? וואס מיינט, מען האט דאך שוין געמאכט דא זריקות. יא, איז אוודאי קען דאס נישט מיינען כל הדם הפר, מוז עס, מוז מען עס זאגן מאין ענין לשפיכה תנאי ענין לקבלה, און וואס שטייט דא אז מען דארף טאקע מקבל זיין כל הדם און נישט נאר מיעוט דם, תנאי ענין לקבלה. אמר רב יהודה אמר שמואל השוחט צריך שיגביה סכין למעלה שנאמר, so דאס שטיין דא די בלוט ווען מען שעכט איז דא בלוט אויף די מעסער, יעצט כ'האב מורא די בלוט פון די מעסער וועט אריינגיין אין די מזרק, דאס וויל מען נישט, וועגן יענע בלוט פון די מעסער איז נישט איז איז נישט גראד יא איז נישט ס'איז אויכעט פון די אור, כ'בין נישט זיכער וואס די פראבלעם איז, איז די פראבלעם צריך שיגביה סכין למעלה שנאמר איין מינוט, ולקח מדם הפר ולא מדם הפר ודבר אחר, יא דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז אז דא איז דא דא איז דא אויסגעמישט צוויי זאכן, so איך ווייס נישט וועלכע צוויי זאכן, צו די צוויי זאכן דא איז די דם הוא, די אמת איז קען זיין ביידע, זאג אזוי, אונז האבן געזען צוויי הלכות דא, לכאורה צוויי completely אנדערע הלכות, איינס איז אז ס'דארף גיין גלייך פון די פר אריין אין די מזרק, דאס איז הלכה number one, number two איז אז ס'דארף זיין דם הנפש ולא דם העור, ביי די סכין מיין איך איז דא ביידע problems, ערשטנס ס'איז דא דם ה, דם הסכין איז סיי דם העור אויכעט, און אויכעט ס'איז נישט ישיר, ס'איז דא געווען א הפסק. טאר נישט ארויפגיין אויף עפעס אנדערש, וועגן דעם איז האלט די מעסער ווייט, איז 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 וואס זאל מען טון? זאגט מיר סכין במאי מקנח ליה, מיט וואס ווישט מען אפ די די סכין? פארוואס דארף פארוואס דארף מען עס אפווישן? פארוואס דארף מען עס אפווישן? קענסט געבן פאר אנדערע, I guess ווען איין כהן טוט ביידע, ווען איין כהן טוט ביידע, ער קען נישט טון ביידע. ווייל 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 דעמאלטס וואלט ער געמאכט קבלה בשמאל. שעכטן דארף ער מיט די רעכטע האנט, סאו ער האלט א א אויב ס'איז צוויי כהנים פארשטיי איך נישט פארוואס ער דארף עס, וואס איז די פראבלעם דא? זיכער דארף ער האלטן די מזרק מיט די רעכטע האנט. סאו ער דארף האלטן די מזרק מיט די רעכטע האנט, ער טאר גארנישט אנדערש האלטן אין זיין האנט, ווייל דעמאלטס גייט זיין א חציצה צווישן זיין האנט און די מזרק. סאו עס קען נישט זיין ער האלט אויך די סכין. סאו ער האט שנעל געלייגט די סכין אין די אנדערע האנט האלט ער יענץ דא און יענץ דא. ער קען נישט, ביידע הענט דארפן זיין available פאר קבלה. אויב ס'איז צוויי כהנים וואס דארפן עס אפווישן. אה, פיין. זייער גוט. איז סאו וואס גייט דא פאר? סאו מ'גייט יעצט מאכן נאך א, דארף מען עס אפווישן. איז גייט מען עס אפווישן, פארוואס דארף מען עס אפווישן? אזוי די נעקסטע מאל עט קומען בלוט עט זיך עס אויסמישן. זייער גוט, beautiful. סאו ווי ווישט מען עס אפ? בשפת מזרק, אינדערויסן פון די מזרק, פארוואס? זיכער נישט אויף די top, יא, נישט אזוי אזוי, ווייל אזוי דא אויבן גייט עס אריינגיין, סאו עס טון אינדרויסן פון דכתיב כפורי זהב, כפורי מיינט אפווישן, איז מען רופט די די פסוק רופט די פסוק רופט די מזרק כפורי זהב. אמר רב חסדא אמר רבי ירמי' אמר בר אבא, השוחט צריך שיתן ורידין, ורידין איז די arteries, לתוך הכלי, ער דארף עס לייגן העכער די כלי, גלייך העכער די כלי, יעצט מיינט נישט אין די כלי, עס מיינט העכער די כלי, פארוואס דארף עס זיין העכער די כלי? עס דארף זיין העכער די כלי אזוי עס זאל זיין גלייך מיט דם הפר, אזוי ווי מען האט געזען עס זאל נישט זיין דאס. איתמר, וואס זאגסטו? איך מיין אז די פראבלעם איז פארקערט, דאס הייסט, נאכאמאל, פונקט אזוי ווי די דם הסכין זוכסטו נישט זאל, דם הרצפה איז אזוי ווי דם הסכין, פונקט אזוי, די פראבלעם איז אז ס'איז שוין געווען אויף רצפה, נישט אז עס האט זיך אויסגעגאסן אביסל בלוט, איך דארף טרייען, דארף כאפן אלע בלוט, די פראבלעם איז אז זאל האט נישט געכאפט קיין בלוט, ס'איז אלעס ארויפגעגאנגען אויפן floor, יעצט קענסטו עס נישט נוצן, ווייל ס'איז שוין אריינגעמישט מיט דם הרצפה. ס'איז נישט די ווארט אז דו מוזט כאפן יעדע ברעקל בלוט, און אויב ס'גיסט זיך אויס אביסל בלוט איז. דו גייסט צוריק צו פריער. פראסעס יעצט אז די דם הסכין איז דם הסכין אזוי ווי די דם הרצפה די זעלבע זעלבע זאך. אז? נאכאמאל obviously דם הסכין וויל איך נישט אין די מזרק. right. obviously נישט קיין פראבלעם אז איך אז איך לאז אויס בלוט. right? right. סאו obviously דארף איך נישט כל הדם. איך דארף כל הדם וואס איך בין מקבל אין די רצפה אין די מזרק. דאס איז די כל הדם וואס איך דארף. און איך דארף די כל הדם פון די בהמה. איך דארף נישט יעדע ביסל בלוט וואס איז דא דארטן. right. okay, זייער גוט. איתמר אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן, ורידין צריך שיראו אויר כלי. די ורידין דארפן זיין ממש העכער די די כלי, ס'דארפן זיין העכער די די העכער די מזרק. סאו מ'דארף position ען די מזרק אז ס'זאל גלייך אריינגיין. okay. בעא מיניה רבי אסי מרבי יוחנן. אז פיין. סאו דאס איז די הלכה. again, דאס איז די הלכה געבויט אויף די פריערדיגע הלכה. סאו אונז האבן געזען אז דארף זיין דם הפר. דם הפר מיינט עס דארף גיין straight פון די פר אריין אין די מזרק דארף מען דאגה'נען יעצט again, אונז וויל מיר נישט אז וואס איז די other way? די other way איז אז מען לאזט די artery loose און לאמיר זאגן ס'שיסט ארויף און די כהן שטייט דא און מיט די מזרק און ער כאפט עס. דאס וויל מען נישט. מען וויל ס'זאל גיין גלייך ווי מער ישיר מען קען. סאו מען position ט די מזרק, מען position ט די סימנים גלייך העכער די מזרק, און אזוי גייט עס גלייך אריין. okay, יעצט איז אזוי, בעא מיניה רבי אסי מרבי יוחנן היה מקבל ונפחת ישיר מזרק, עד שלא הגיע דם לאויר, מאי. סאו דא איז אזוי, די די סימנים, די ורידים, זענען גלייך העכער די מזרק. סאו ער גייט גלייך אריין. יעצט די תחתית המזרק איז געווארן א לאך. סאו יעצט די מזרק איז איז אויס. איז א פסול'ע מזרק. איז אזוי. אונזער שאלה איז. אונזער שאלה איז אזוי. ווען אונז וויל מיר וויסן, סאו יעצט דאס איז אויר שאין סופו להניח, פארוואס? ווייל דא איז נישט דא קיין, ס'גייט צום סוף כל סוף ס'גייט נישט אנקומען, יעצט אזוי, בשעת בשעת ער האט position ט די מזרק העכער דעם ווען ס'איז געווען אין די אויר, ווען ס'איז געווען אין די אויר איז נאך געווען דא א גאנצע מזרק, און יעצט ס'וואלט געדארפט נאטירליך אריינגיין, אבער למעשה איז אין סופו להניח, ווייל at the point וואס ס'איז actually אריין איז שוין נישט געווען קיין מזרק דארט, יא, די תחתית הכלי איז געווארן אויס, ס'האט זיך צובראכן. וואס איז אונזער שאלה? איז אויב אויר שאין סופו להניח איז כמונח דמי, אויב ס'איז כמונח דמי, איז דעמאלטס בשעת ס'איז געווען אין די אויר, בשעת ס'איז דארט געווען position אריינצוגיין, איז געווען א קבלה, אויב ס'איז כמונח איז געווען א קבלה, איז יעצט די בלוט וואס איז דא אויף די floor איז געווען איז געווען קבלה שוין, ס'איז נשפך פון די מזרק, נשפך פון די מזרק קענסטו עס אויפהייבן און מאכן א געהעריגע גוטע קרבן. אבער אויב איין אויר שאין סופו להניח איז נישט גוט, איז יעמאלט וואס איז דא געשעהן איז קיינמאל נישט געווען קיין קבלה, איז דעמאלטס נשפך גלייך אויף די floor, אויב ס'איז נשפך גלייך אויף די floor אן א קבלה איז דעמאלט דער קרבן איז א פסול'ע קרבן, און יא דאס איז אונזער שאלה דא. איז בעא מיניה רב אסי מרבי יוחנן, היו מקבלין ונפחתו שולי מזרק עד שלא יגיע דם לאויר. איז דעמאלטס עד שיגיע דם לאויר מזרק דארף מען זאגן. איז איז וואס איז די מעשה דא מאי אויר שאין סופו להניח כמונח דמי או לא כמונח דמי okay יא פארשטייט זיך דא איז דא געווען דאס דארף מען פשוט אויסרעדן ס'איז זיכער געווען דא א גוטע מזרק ווען ווען ס'איז שוין געווען דם אין די לופט ווייל אויב נישט איז כאילו דו שטייסט דארט אן א מזרק. right so פשט איז אזוי ס'איז געווען positioned אין א פלאץ. ניין לאו דווקא. ווייל דעמאלטס איז ווייטער איין אויר שאין סופו להניח, נישט קיין נפקא מינה לכאורה. ס'איז אויר שאין סופו להניח. די שאלה איז צו די צו צו איינמאל ס'איז אין די actual לופט פון די actual כלי איז כאילו שוין געווען דא א actual קליטה, קען זיין, איך ווייס נישט. אה okay פיין. יא, so איינמאל ס'איז actually אין די אויר הכלי איז שוין דא א קבלה. פיין, okay. so again, די שאלה איז א המשך פון די הלכה. so דא דא אפאר הלכות איינס נאכן צווייטן יעדע איינס פון דארט קומען אן צום שאלה. so אונז ווייסן מיר אז דארף מען גיין גלייך פון די פרה אריין אין די מזרק. און וועגן דעם די הלכה אז מען דארף לייגן די מזרק גלייך לעבן די ורידים. פיין. יעצט אז דאס איז די הלכה, so איך האב positioned די מזרק ממש ביי די ורידים. יעצט האב איך עס גע'שחט'ן. און יעצט האב איך א גאנצע beautiful כשר'ע מזרק. און as די בלוט גייט צו איז שוין אין די אוויר, ס'גייט שוין אריין, יעצט האט זיך עס געזעצט. so ס'איז געווען א second וואס דאס איז שוין געווען. ממש אביסל בלוט, ווייל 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 בעצם once once ס'איז דא א לאך און ס'גיסט ווייטער איז עס finished. איז עס שוין האט שוין אנגעהויבן צו גיסן פאר ס'איז נאכאמאל, איינמאל ס'איז דא א לאך, די בלוט וואס איז ארויסגעקומען נאכדעם וואס ס'איז דא א לאך, איז איז שוין א פראבלעם. פיין, איך וויל וויסן אויב ס'איז דא דא א משהו בלוט וואס די בלוט איז געווען אויף דעם א כשר'ע קבלה. און איז דאס איז אויב אויר שאין סופו להניח איז כמונח דמי, וואס הייסט כמונח דמי? איך זאג אז היות די בלוט איז געווען אין די לופט אין א position וואס איז נאך א second וואס וואס ער וואלט נאטירליך אריינגעגאנגען אין די כלי ווען ס'איז נאך געווען א גאנצע כלי, זאג איך אז דא דא א כשר'ע קבלה, אויב דא א כשר'ע קבלה די איז איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז אויב אויר שאין סופו להניח כמונח דמי. אויב נישט פארשטייט זיך איז אמר ליה תניתוה. so אונז ווייסן מיר א מקווה, אונז רעדן מיר דא נישט פון קיין מקווה, אונז רעדן מיר דא פון פרה אדומה, פרה אדומה דארף האבן וואסער, מים חיים אל כלי, דאס מיינט מען דארף נעמען פון א מעיין, פון א live spring וואסער, לעבעדיגע וואסער, שפרענג וואסער, און מען דארף עס אריינלייגן פון דארט אין א כלי, לשם חטאת. יעצט איז אזוי, ס'איז דא דא א stream וואס פארט, און די stream, פיין, די stream איז אויף א בערגעלע, ס'פארט, ס'פארט וואסער, יעצט אונטער די, אפאר פיס אונטער דעם, איז דא א כלי, איז דא א חבית. איז איך האב געמאכט, איך האב גענומען א א רער, יא, און איך האב פאזי וואס וואס איז נישט קיין כלי, יא, ס'איז ס'איז נישט דא קיין זאך, ס'האט נישט קיין actual קבלה, ס'איז גארנישט, און איך האב עס positioned אין א פלאץ ווי דאס גייט, יא, אויב ס'גייט גראד, גייט עס אריינגיין אין די חבית אריין. יא? יעצט וואס איז די הלכה דא? חבית שמונחת תחת הזינוק. א חבית וואס איז אונטער די flow. מים שבתוכה ושבחוצה לה, פסולים. אז סיי די וואסער וואס איז actually אנגעקומען אין די חבית, און אפילו די וואסער וואס איז נאכנישט אנגעקומען אין די חבית, אבער ער גייט אנקומען אין די חבית, ער איז positioned אריינצוגיין אין די חבית, so לאמיר זאגן איך בין יעצט, איך שטיי אין די זייט, יעצט די חבית איז סתם דארט, ער איז נישט דארט פאר לשם פרה, לשם חטאת. so דא דא וואסער, וואס די וואסער גייט נאטירליך אריינגיין, ער איז positioned אריינצוגיין אין די חבית. so יעצט, דאס איז די חבית, דא קומט די וואסער, גיב מיר די לולב. יא? לייג אים אזוי, וועמענס לולב איז דאס? יא, so דא קומט וואסער, און דאס איז די חבית. וועמענס לולב איז דאס? נישט דא? זאג מיר נישט איך האב דאס געטון. okay, so מיר יעצט אריבערגיין אביסל, יא? איך ווייס נישט. יא, אבער דא קומט וואסער אזוי, און דא איז די, so דא האב איך געלייגט אזוי, און יעצט איז גייט עס גיין אזוי. so די וואסער גייט פון דא אריינגיין דא. יא? יעצט בין איך געקומען און איך האב דא געלייגט א cup. און די הלכה איז אז די וואסער איז פסול'ע וואסער. פארוואס? ווייל דאס איז אויר שסופו להניח, ווייל ס'גייט אנקומען, ס'גייט נאטירליך אנקומען דא, אויב ס'גייט אנקומען דא איז אויר שסופו להניח קומען נישט דא, איז אפילו די וואסער וואס איז נאכנישט אנגעקומען אין די כלי, דאס הייסט מחוצה לה, מחוצה לה איז אויך פסולים. וואס זעהסטו פון דא אז אויר שסופו להניח איז כמונח דמי? זאגט די גמרא beautiful, איז הערליך, דאס איז פשוט נישט געווען מיין שאלה, אבער זייער גוט געזאגט, יא? פרעגט די גמרא, מים שבתוכה פסולים שבחוצה לה כשרים. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, האי מאי? I'm sorry, איך האב אויסגעלאזט א case. איז מים שבתוכה ושבחוץ לה פסולים. פיין. צירף פיה לזינוק. אויב איך האב גערוקט די חבית, נישטא קיין חבית. נישטא קיין חבית. איך נעם א כלי. מיני, איך האב, עס איז דא א חבית, אבער איך נעם א כלי, עס איז נישט פשט אז עס זיצט דא א חבית, און די חבית ווארט דא אויף די וואסער. איינער נעמט א חבית און ער לייגט צו די וואסער צום צום כלי, צום צום source, דאס איז עפעס אנדערש. פיין, יעצט איז שוין נישט אלע וואסער דא סופו להניח, איינער לייגט צו א כלי צו די וואסער, איז דעמאלטס די וואסער וואס קומט אן אינעווענדיג איז גוט, אבער די אנדערע וואסער איז נאך כשר. יא יא יא, ווייל ס'איז נישט לשם חטאת. יא, so וואס איז דא געשען? so די ערשטע case איז געוואלדיג פשוט. די ערשטע case איז, דא דא א דא דא וואסער, תחת הזינוק, ס'מיינט ס'גייט דא אראפ אראפגיין, so דעם וואסער איז מים חיים. יא, די וואסער איז מים חיים, און ער גייט פון דא אריינגיין דא, וואס קומט אן דא איז מים שאובים, ס'איז פסול פארשטייט זיך, so דאס, און אפילו וואס איך האב געלייגט דא א כלי, היות אויר שאובים להניח כמינח דמי, איז אלע וואסער הייסט מים שאובים. יעצט קומט איינער, דאס איז די רישא. די סיפא איז אז ס'נישט דא דא גארנישט. איינער גייט מיט א כלי גלייך צו צו די source. יא. פארוואס לשם חטאת? סתם, ער וויל טרינקן. איז יעצט, ניין נישט לשם חטאת. איז ער גייט צו צו די source. איז דעמאלטס איז אזוי. דא איז נישטא קיין הפסק פון די אויר מיט גארנישט. איז יעצט, איז וואס איז אין די כלי איז מים שאובים. אבער אויב די וואסער דא, אפילו בעצם technically ס'גייט אנקומען נאטירליך אבער דאס איז נאך מחובר. so, מ'קען נישט פסל'ן וואסער וואס איז מחובר, ס'נישטא קיין, ס'נישטא גארנישט, און וועגן דעם מחוצה לה עט זיין כשר נאך אלץ. ער לייגט עס דא, די וואסער וואס דו גייסט נעמען פון די, דאס, די fact אז איינער האט דא געלייגט א כלי יעצט וואס technically זאגט אז די גאנצע stream איז אלעס איז כמינח, נאך אלץ, too bad, ווילאנג ס'איז מחובר איז נישטא קיין פראבלעם פון פון, ס'איז technically כמינח, אבער אפילו ס'איז כמינח דו קענסט נישט פסל'ען וואסער וואס איז מחובר וועגן כמינח, וואס די פלאץ ווי דו קענסט פסל'ען כמינח איז וואסער וואס איז אין די אויר. וואסער וואס איז אין די אויר, די וואסער קענסטו זאגן אז אויב ס'כמינח דעמאלטס איז מים שאובים, אבער וואסער וואס איז מחובר, דעמאלטס אפילו technically ס'גייט נאטירליך אריינגיין אין א כלי, נאך אלץ האסטו נישט גע'פסל'ט, דאס איז וואס שטייט דא אין די ברייתא. לאמיר זען נאכאמאל. חבית שמונחת תחת הזינוק איז מים שבתוכה ושבחוצה לה פסולים, צירף פיה לזינוק איז מים שבתוכה פסולים שבחוץ לה איז כשרים. איז וואס זעהסטו דא למעשה פון ביידע cases זעהסטו איין זאך אז אז זעהסט פון די פון די רישא זעהסטו אז אויר שסופו להניח איז כמינח דמי. זייער גוט וואס איז געווען אונזער שאלה לאמיר צוריק גיין א second אונזער שאלה איז געווען אז אויב די כלי שרת איז פסול געווארן און פאר די בלוט איז אנגעקומען לאויר הכלי וואס דאס איז אויר שאין סופו להניח איז כמינח דמי אדער נישט פרעגט אים די גמרא צוריק פרעגט אים רב אסי פאר רבי יוחנן צוריק האי מאי בעא מיניה, פרעגט די גמרא, יא, נישט רב אסי, די גמרא פרעגט, האי מאי, בעא מיניה אויר שאין סופו להניח וקא פשט ליה אויר שסופו להניח. ס'איז נישט מיין שאלה בכלל, זאגט די גמרא תרתי קמיבעיא ליה, ער האט אים געפרעגט צוויי שאלות, אם תמצא לומר אויר שאין סופו להניח לאו כמינח דמי, וואס וועסטו זאגן אויר שסופו להניח? מאי? און האט ער אים געזאגט אז איך ווייס וועגן אויר שאין סופו להניח, אויר שסופו להניח קען איך דיר זאגן אז דאס איז כמינח דמי. okay. דאס איז version number one פון די conversation פון רב אסי מיט רבי יוחנן, comparing די צוויי סוגיות. ס'איז דא איין סוגיא איז די בלוט אין די כלי שרת, וואס די כלי שרת איז פסול געווארן אויר שאין סופו להניח, קען זיין ס'איז געווען דארט א שאלה אויך פון אויר שסופו להניח. דאס איז conversation number one, און מ'האט עס ארויסגעלערנט פון פרה אדומה, און מ'גייט האבן נאך צוויי versions פון די conversation. אם תמצא לומר. I'm sorry, רבי יוסף מתני הכי, אזוי ווי מ'האט געזען ביז יעצט. רב כהנא מתני, אזוי, חבית בעא מיניה. די שאלה איז נישט געווען בנוגע בכלל, די conversation רב אסי מיט רבי יוחנן וואס מ'האט בקבלה איז געווען, האט גארנישט געהאט צו טון מיט קבלת הדם, ס'איז געווען א שאלה אין חבית. ופשט ליה חבית, ער האט אים געפרעגט א שאלה וועגן חבית, ער האט אים געפרעגט א שאלה ביי חבית צו אויר שסופו להניח כמינח דמי, און דאס איז וואס ער האט אים געענטפערט. רבה מתני, רבה מתני, חבית בעא מיניה, ופשט ליה מזרק, פארקערט ווי אונזער conversation. רבה לערנט אז די שאלה איז געווען בנוגע די חבית, די פרה אדומה, און האט אים פושט געווען פון די מזרק. וואס זעסטו ביי די מזרק? אז וואס? אי אתה מודה. פשוט ליה מזרק, אי אתה מודה במזרק שאי אפשר לו בלא זינוק, אז ווען ווען מ'שעכט איז מוז עס אנקומען. ווען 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 פשט איז אזוי, ווען דו שפריצט בלוט, ווען I'm sorry, ווען יעדע קבלה, וויאזוי גייט צו קבלה? די תורה זאגט אז מ'זאל נעמען דם פון די פר, איז זיך שמעגליך צו נעמען דם פון די פר, די איינציגע וועג דו קענסט נעמען דם פון די פר איז איז דורך די אויר, איז מוז זיין אויר שסופו להניח מוז זיין כמונח דמי, ווייל אויב נישט איז יעדע קבלת הדם איז נישט דם הפר, ווייל ס'איז דם האויר, ס'איז נישט דם הפר, איז ממילא איז ס'מוז זיין אז אויר שסופו להניח כמונח דמי. פיין, איז ער האט אים געפרעגט וואס איז די הלכה ביי חבית ווען איך מאך א זינוק און לאמיר זאגן איך לייג יא די כלי לשם פרה, איז עס כשר? זאגט ער אים ס'מוז זיין ס'איז כשר ווייל אויב נישט איז יעדע יעדע קבלת הדם פסול. תנן התם. קענסטו וויסן אז חבית אז אז א פרה אדומה איז עס אויכעט איז סיי כשר אויב ס'איז געווען לשם פר און סיי ס'איז פסול אויב ס'איז געווען שלא לשם פר. דאס איז אלץ אין כמנח יא גערעכט אונז האבן נישט דא קיין conversation אין לאו כמנח. תנן התם נתן ידו או רגלו או עלי ירקות, אונז גיימער דא אריין אין פרה אדומה. so יעצט דא דא א וואסער, און אונז וויל מיר position ען די וואסער אז זאל אריינגיין אין די כלי. so מ'דארף רוקן די וואסער. so מ'רוקט די וואסער נתן ידו או רגלו, so איך נוץ מיין האנט אדער פיס, אדער עלי ירקות, וואס דאס מיינט celery, אדער פארשידענע greens וואס מ'קען עסן, וואס דאס איז נישט מחובר לקרקע, ווען ס'איז מחובר לקרקע איז נישט ראוי לקבל טומאה. so איך דארף איך אראפלייגן, איך מאך דאך אזא א beaver dam אזא, so איך לייג אראפ זאכן, so אויב די זאכן וואס איך לייג אראפ זענען מקבל טומאה, איז א פראבלעם, ווייל ס'איז אנגעקומען אריין אין די כלי, again, אונז האבן געזאגט ס'דארף זיין מים חיים אל כלי, מים חיים אל כלי מיינט אז עס דארף אנקומען אין די כלי דורך א כשר'ע, דורך דורך נישט זיין מקבל טומאה. ידו רגלו איז א מענטש, ס'איז מקבל טומאה, ס'דארף זיין עפעס וואס איז נישט נאר נישט טמא, ס'דארף זיין נישט מקבל טומאה. איז נתן ידו רגלו עלי ירקות כדי שיעברו מים לחבית פסולים, עלי כנים, ס'איז bamboo, ועלי אגוזים, און און אנדערע branches, פסולת גורן ויקב, וואס איז נישט מקבל טומאה, כשרה, זה הכלל, דבר המקבל טומאה פסולים, דבר שאין מקבל טומאה כשרה. מנא הני מילי. דאמר ר' יוחנן משום רבי יוסי בר אבא אמר קרא, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. אז די הלכה איז אז א מקווה מים איז נישט מקבל טומאה. איז יא אז יא די גאנצע השקה סיסטעם. וואסער וואס איז מחובר איז נישט טמא. אבער איך לערן ארויס פון די ווארט יהיה טהור, וואס מיינט יהיה טהור? אז יהיה טהור מיינט אז הווייתן זאל זיין על ידי טהרתי'. אמר רבי חייא אמר רבי יוחנן אמר רבי יוחנן, סתם דארף מען זאגן אמר רבי חייא בר אבא, אזוי האט ער זיך פארגעשטעלט, א תלמיד פון רבי יוחנן. יא. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, זאת אומרת, אויר כלי ככלי דמי. אויר כלי איז ככלי. אה, so לאמיר, let's figure this out. א מינוט. איך זע אז אויר כלי איז ככלי. הא? ניין, ווייל איך זאג אזוי. וואס עס שטייט אז נתן ידו. again, די וואסער דארף גיין פון די, פון די, פון די מעיין אריין אין די כלי. מים חיים אל כלי. ס'דארף אריינגיין פון די מים אריין אין די כלי. יעצט, דא שטייט אויב נתן ידו איז עס פסול. פארוואס איז עס פסול? ווייל ווען איך לייג ידו, וואס געשעט? ס'גייט ידו, יא so איך האב געלייגט מיין האנט דארט, און ס'איז נישט אריין פון מיין האנט אריין אין די כלי, right? ס'איז אריין דורך דורך די לופט, און נאכדעם איז אריין אין די כלי. so אויב אויב אויר שאין סופו להניח איז לאו כמונח דמי, איז דעמאלטס ווען איך האב געלייגט מיין האנט, איז נאך אלץ נישט אריין פון מיין האנט אריין אין די כלי, און איך זאל עס נישט פסל'ען. again, ווען וועט עס פסל'ען? אויב איך האב, אויב אויר שסופו להניח כמונח דמי, און איך האב געלייגט דארט מיין האנט, איז קוק איך עס אן אז פון דיין האנט איז עס שוין אריין אין די כלי, ווייל די רגע ס'גייט אריין אין די אויר איז שוין כאילו אין די כלי, איז אריין פון דיין האנט אין די כלי, דאס איז בהווייתן על ידי נישט טהרה, ממילא איז א פראבלעם. אבער אויב אויר שאין אויר שסופו להניח איז לאו כמונח דמי, איז אפילו ס'איז געגאנגען פון דיין האנט אריין אין די לופט, איז okay, איז נאך אלץ גוט, עס האט נישט גע'פסל'ט ווייל ס'איז נישט אריין פון דיין האנט אריין אין די כלי. ווייל פונקט אזוי ווי דו לייגסט דיין האנט 10 פיס אראפ אריין אין די pipe אריין וואלט עס נישט גע'פסל'ט. exactly. so איז מוז זיין אז איז זאגט די גמרא ניין ודילמא בשותת. ס'קען, זאגט די גמרא ווער זאגט? ס'קען זיין אז אז ס'איז טאקע די source איז ממש ממש העכער די די נישט דא קיין אויר דא. איז אמר ליה טרדא. וואס מיינט טרדא? א נודניק. בלשון, דאס איז שוין לשון נקי אפילו. יא, ביסט א נודניק. ווייל, ווייל, קוק, קוק אריין דא, נישט דאס שטייט. שטייט כתב שיעברו מים לחבית תנן. יעברו מיינט נישט אז ס'גייט אריין, ס'מיינט אז ס'איז, ער direct עס. ער direct עס מיינט. אז ס'איז נאך דא אויר, ס'איז נאך דא עפעס, ס'איז נישט ממש דאס. ואמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מאי דישא של רבי צדוק נישט נישט משנה זוי, דאס קומט פון רבי צדוק, דתנן, העיד רבי צדוק, דאס אין הוריות? אין עדיות? יא. דאס איז זייער א חשוב'ע, יעדע יעדע משנה וואס שטייט אין עדיות איז אזוי די הלכה, זייער וויכטיגע משניות. העיד רבי צדוק על הזוחלים, וואסער שקילחן בעלי אגוזים שהם כשרים, אז וואסער וואס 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 stream ט דורך branches וואס זענען נישט מקבל טומאה, אז דאס איז כשר פאר פרה אדומה, אז לאמיר אפילו איך געמאכט א beaver dam פון סכך, וואס דאס איז כשר, וואס דאס איז נישט מקבל טומאה, פסולת גרם יקב, איז דעמאלטס די וואסער איז כשר פאר פרה אדומה איז א מעשה, ווייל כאילו דו וואלסט געקענט מיינען אז פרה אדומה איז נאר כשר אויב דו נעמסט ממש פון די מים חיים אל כלי אן קיין שום זאכן וואס זאלן עס direct ן אדער maneuver ען, ניין, איז רב צדוק איז מעיד אין front פון די די ישיבה אין יבנה דארט די טאג וואס רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן ראש ישיבה, יא דעמאלטס איז געווארן די גאנצע, דעמאלטס האט מען פארגעלערנט גאנץ מסכת עדיות, האט ער געזאגט די הלכה על הזוחלים. שקילחן בעלי אגוזים שהן כשרים, און ער האט געזאגט אז זה היה מעשה באוהליה אין א שטאט, ובא מעשה לפני חכמים לשגות והכשירו, איז א מכשיר געווען די וואסער פאר פרה אדומה. אמר רבי זירא אמר רב, הצורם אוזן הפר, איינער וואס, so ווייטער אונז זעמיר דא אין די נושא פון קבלת הדם, so קבלת הדם דארף זיין, דאס וואס די גמרא גייט יעצט זאגן, ווען די בהמה איז נאך completely כשר, basically אז די בהמה דארף זיין כשר אז מ'זאל אים יעצט קענען ברענגען א קרבן, יעצט בעצם די בהמה איז נישט כשר ווייל ער איז טויט, יא איז אבער נאך אלץ, דאס דארף זיין די איינציגסטע פראבלעם, בשעת קבלה דארף די בהמה זיין תמים, ער דארף זיין אינגאנצן אן א פעלער, so לאמיר זאגן ס'איז געווען א שחיטה, און בשעת די שחיטה לאמיר זאגן האט די כהן גע'שחט'ן, און ער האט אפגעשניטן די אויער אויכעט, so נישט נאר די האלז ער האט אפגעשניטן די אויער, so ביי א בהמה איז גראדע העכער די אויער, אבער whatever, ווען ער האט האט ער אפגעשניטן די אויער, יעצט די בהמה איז שוין נישט קיין כשר'ע, יא 10 מינוט צוריק וואלט ער נישט געווען כשר פאר א קרבן. איז אויב בשעת די קבלת דם איז די בהמה געווארן א בעל מום, איז די הלכה איז שוין נישט גוט. אמר רבי זירא אמר רב, הצורם אוזן הפר ואחר כך קיבל דמו פסול שנאמר ולקח מדם הפר, פר שהיה, כבר. אז ס'דארף זיין אזוי ווי ס'איז געווען פריער. אשכון קדשי קדשים, קדשים קלים מנלן, אמר רבא תניא שה תמים זכר בן שנה, שיהא תמים ובן שנה בשעת שחיטה. okay, דאס ווייסן אונז. וקבלה הלכה בזריקה מנין, תלמוד לומר יהיה, כל אבי יוסף לא יהיה אלא תם ובן שנה. אז יהיה זאגט אונז אז ס'איז נישט גענוג בשעת שחיטה דארף עס זיין תם ובן שנה, נאר אויך בשעת אלע אנדערע עבודות דארף עס זיין תם ובן שנה, און אויב ס'איז געווארן א בעל מום נאך די שחיטה פאר די קבלה איז א פראבלעם. איתיביה אביי. רבי יהושע אומר, ס'דא א משנה, כל הזבחים שבתורה שנשתיים בהם כזית בשר וכזית חלב, זורק את הדם. so די הלכה איז, אונז ווייסט מען שוין, אונז האבן דאס געזען און מ'זאגט עס כמעט יעדן טאג, פשוט ווייל ס'איז אזוי וויכטיג צו געדענקען די הלכה, אז די עיקר כפרה, די עיקר מכפר, די עיקר מתיר פון א קרבן איז די דם. יעצט, וואס איז אויב די גאנצע בהמה איז, איז די גאנצע פלייש, אלע חלבים פון די בהמה, אלס איז טמא געווארן? אדער ס'איז פארלוירן געווארן? יעצט שטייט א כהן ביי די מזבח מיט דם, יעצט, אונז ווייסן מיר אז יעדע קרבן דארף אויכעט גיין א חלק אויף די מזבח. א חלק פון רוב קרבנות דארף נאך כהנים עסן. יעצט וואס איז גארנישט געבליבן פון די גאנצע בהמה? ס'איז טמא געווארן. וואס איז די הלכה? איז די הלכה אז אויב ס'איז גארנישט גארנישט געבליבן פון די, יעצט די דם, ס'גייט ביידע וועגן. די דם איז טאקע די מכפר און די מתיר, ער איז מתיר, נאכדעם וואס מ'שפריצט בלוט קען די מזבח יעצט עסן כביכול דער קרבן און די כהנים קענען. אבער ס'איז די other way around אויכעט. אויב קיינער גייט נישט עסן קענסטו נישט שפריצן די בלוט. ס'דארף קומען מתיר זיין עפעס. אויב ס'איז גארנישט מתיר, טוט עס גארנישט, קענסטו עס נישט שפריצן. אפילו די כפרה איז בעצם נאר אין די דם. so זאגט די משנה אז אויב ס'איז איבערגעבליבן אפילו נאר איין כזית חלב אדער איין כזית בשר קען מען שפריצן די בלוט. יעצט איך פרעג דיך, א בהמה וואס איז דא ninety eight percent פון די בהמה איז איז אויס, יש לך בעל מום גדול מזה? ס'איז נישטא גארנישט. ס'איז גארנישט גארנישט גארנישט. זאגסט אז אויב ninety eight פון די בהמה איז געווארן א בעל מום, איז וואס א עור? נישט א עור איז אפגעשניטן געווארן, ninety eight percent פון די בהמה איז אפגעשניטן געווארן, די הלכה איז קענסט שפריצן. שטייט דא אז אפילו איז אפגעשניטן, קל וחומר אויב איז אפגעשניטן נאר די עור איז עס כשר. איז אויב אזוי וואס זאגסטו מיך בכלל? איתיביה אביי רבי יהושע אומר כל הזבחים שבתורה שנשתיים בהם כזית בשר וכזית חלב, זורק את הדם. תרגמה, דארף מען פארענטפערן אז די הלכה וואס אונז האבן געזען אז בקבלה, בהולכה, בזריקה, דארף די בהמה זיין א תמים ובן שנה, נישט תמים, ס'דארף זיין א בן שנה. ס'דארף זיין א יאר אלט. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, מי איכא בשעת שחיטה בן שנה, בשעת הולכה בזריקה בן שתיים? again, מ'דארף געדענקן אז די אלע עבודות דארף מען טון די זעלבע טאג. so, דו האסט גע'שחט'ן די בהמה, די בהמה איז געווען א טאג אונטער א יאר אלט. און יעצט, ערגעץ צווישן די שחיטה און די לעצטע 3 מינוט איז ער געווארן א יאר אלט. מוז מען זאגן, זאגט די גמרא אינטערעסאנטע זאך, אמר רבא זאת אומרת, שעות פוסלות בקדשים, אז אז מען גייט מעת לעת, און אויב די בהמה איז געבוירן געווארן three fifty eight, און די קרבן האט מען געשחט'ן three fifty seven, און די קבלה האט געמאכט three fifty eight, איז די איז דער קרבן פסול, ווייל ווייל דעמאלטס איז ער געווארן א בן שנה. ס'דארף זיין פאר די בן שנה. so, אין יא אין שעות איז פסול, דאס איז א מורא'דיגע חידוש, אבער דא דא שטייט, ווייל אויב נישט מאכט עס נישט קיין sense. ווייל ס'איז זיכער אז א בעל מום גייט מיך נישט אן. און די צורם אוזן איז דאס לכאורה איז נישט אמת. יא דאס וואס מ'האט געזאגט אין אנהייב איז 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 לכאורה נישט ריכטיג. איך פארשטיי נישט אבער איז אויב אזוי לויט ווי אונז שטיי מיר יעצט איז א צורם אוזן הפר ואחר כך קיבל דמו וואלט יא געדארפט זיין כשר. יא אבער איך זעה די רמב ם פסק'נט עס. אה, קען זיין ס'איז נאר אמת ביי קדשי קדשים. קען זיין טאקע ער רעדט פון קדשי קדשים, ווייל קדשי קדשים איז דא אזא הלכה. so דאס איז זיין א חילוק צווישן קדשי קדשים און קדשים קלים. איין מינוט, לאמיר דא ענדיגן, א גוט מועד אלע אידן, און יא. וואס זאגסטו?